Mbue perbeben si manalanken, mbue ka nge kebiaren ibentasi. Maun ukur pe enggo sikalang tindihen, oh teman senina. Bage mari nggeluh bas pertibi enda, lit nge saja percuban si reh man banta. La ngenehen bayak musil pergeluhta, ngenanamisa nge kerina. E maka sipetetaplah ukurta, Kata Dibata jadi palas bas geluhta. Ola once-once kiniteken, segelah ola murbe perukuren. Adi kita erturang ersenina, sikeleng-kelengen dage kita. Sampat-sampaten bas mesera, si mberat e menahanggungna. Ya. Enggak cuma tang-tang bagian, ya. Bage mari nggeluh bas pertibi enda, lit nge saja percuban si reh man banta. La ngenehen bayak musil pergeluhta, ngenanamisa nge kerina. E maka sipetetaplah ukurta, Kata Dibata jadi palas bas geluhta. Ola eronce-once kiniteken, segelah ola murbe perukuren. Adi kita erturang ersenina, sikeleng-kelengen dage kita. Sampat-sampaten ras mesera, si mberat e menahanggungna. Sisampat-sampaten ras mesera, si mberat e menahanggungna. Buaya, ya. Buaya, ya. Agar kami saling melengkapi tubuh, seperti Kau dan Kristus adalah satu. Sekali lagi. Kami di kami si ringan i bas Surga. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas erpagi-pagi wari enda. Tetap denga temanindu kegeluhen kami, enggo medak kami la lit kekurangen i bas kai pe. I bas paksa enda, Tuhan, ate kami ngelakoken kebaktin kami, e maka hadirlah Kam i tengah-tengah kami, Kam si mimpin ras ngkuasai kami. Pendeta kami si mbabai kami, i bas kebaktin kami enda, ia pe ipakendu i bas nehken katandu, gelah katandu si sehkenna, Tuhan, banci jadi pasu-pasu man kami kerina. Endam pertoton kami, ibenaken kami kebaktin kami enda i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita rende, Kam si Mbelin, Kam Terberita, siendeken ayat 1 ras peduaken. Mari, kekelengen Tuhan, ersikap kita guna bengket ku bas kebaktianta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, Juru Selamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat man bandu guna nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, kekelengen Jesus Kristus nari, ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kegeluhenndu seh rasa lalap. Amin. Kata Dibata erpalasken Roma 15 ayat 7, "Bagi Kristus ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam gelah terpuji Dibata. Sialoken kata Dibata enda, mari rende kita i bas kitab ende-endenta, Kekelengen Yesus Kempak Manusia, siendeken ras seterusna. Kekelengen Tuhan, seh paksana radu ras kita ngakuken dosanta i adep-adepen Tuhan, janah radu ras ka kita ngaloken berita pengalemi dosa i Dibata nari. Mari siakuken dosanta man Tuhan. Kekelengen Tuhan, kenca siakuken kelepakenta i adep-adepen Tuhan, mari sialoken kata Dibata kerna pengalemi dosa. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itaktaki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Mari sisehken pujinta man Tuhan, rende kita, "Aku Mengasihi Engkau, Yesus." Aku mengasihi Engkau, Yesus. si dengkehken, persembahen pujin arah kategorial Mamre. Sempaten enda ibereken man bandu kerina. Mbue perbeben si manalangken, mbue ka nge kebiaren ibentasi. Maun ukur pe enggo sikalang tindihen, o teman senina. Bagi luas pertibi enda, lit nge saja percuban si reh man banta. La ngenehen bayah usir pergeluhta, ngenanamisa nge kerina. E maka si petetaplah ukurta, Kata Dibata jadi palas bas geluhta. Ola eronce-once kiniteken, segelah ola murde perukuren. Adi kita erturang ersenina, si keleng-kelengen dage kita, si sampat-sampaten bas mesera, si mberade menahangnuna. Bagi luas pertibi enda, lit nge saja percuban si reh man banta. La menehen bayang usir pergeluhta menanamisa nge kerina. E maka sipetetaplah ukurta. Kata Dibata jadi palas bas geluhta. Ola eronce-once kiniteken. Segelah ola murde perukuren. Adi kita erturang ersenina, sikeleng-kelengen dage kita. Sisampat-sampaten ras mesera, si mberande menanggungna. Sisampat-sampaten ras mesera, si mberande menanggungna. Enggo peseh kekelengenta arah kategorial Mamre. Mari kekelengen Tuhan ersikap kita guna ngaloken Kata Dibata i bas kebaktianta, i bas persikapenta, sibaba dirinta ku Tuhan arah pertoton. Mari ras kita kerina ertoto, toto kita. Bujur Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda, i bas ingan si mehuli enda, iberekenNdu denga kami tetap kesehaten, gegeh bage pe kengasupen, guna banci ngataken bujur nembah Kam, i bas kerina pasu-pasu penemani pengkawali Tuhan kegeluhen kami. Meriah ukur kami, banci kami jumpa ras kekelengen kami enda, si deba erdih enggo seh ku bas ingan enda, deba ndai seh ku bas ingan enda, janah ikataken kami bujur man Tuhan i bas kerina gegeh, kesehaten bage pe kesempaten si mehuli si ibereken Tuhan. Pengarapen kami gelah Kam tetap si masu-masu kerina kekelengen kami, si enggo banci hadir ku bas ingan enda, radu ras kami erkebaktian, bage pe ngejapken mulihi keleng ate Tuhan arah tinempaNdu si mehuli si banci nikmati kami, bahan maka kerina kesempaten enda memampuken kami guna ngidah kuasa ras kemulian Tuhan, erbahanca reh ngasupna kami mpermuliaken kami bas kerina perdalanen kegeluhen kami. I bas jam kentisik enda pe kami isapa kebenaran firman Tuhan, maka iundang kami gelah Kesah Si Badia si hadir ku bas kepulungen kami, bage pe si ngkuasai pusuh ras perukuren kami, gelah banci iantusi kami kerna kebenaran kataNdu si kentisik kari nehken kami. Tuhan dage tetap si erdahin, gelah arah iangkai kami kataNdu e, reh ngasupna pe kami Tuhan, ngidah kinipelbagen kami jadi sada pasu-pasu, nggit kami sitatang-tatangen, nggit kami saling menopang, alu bage reh gegehna persadan kami sektor enda, dingen terpuji termulia kami bas kerina perdalanen kegeluhen si ilakoken kami. Bujur Bapa, enda pertoton pengarapen kami, ersikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu i bas paksa enda, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari siperdiateken pustakanta, Kata Dibata si jadi palas renungen man banta si enggo isikapken kami sue ras temata bagaimana kita ngasup nerima perbedaan. E maka Kata Dibata si jadi palas renungenta 1 Korinti 3. 1 Korinti 3 ayat 1 seh 9. Kari siogeken alu peganci-ganci kami kari ayat ganjil. Kam kerina perpulungen Tuhan, kita si hadir, iogekenndu ayat si genap. 1 Korinti 3 ayat 1 seh 9, halaman 224 pustaka si bas kami. Mari siperdiateken ibenaken kami ayat si pemena. Serayan Dibata. O senina-seninangku, sanga si e, aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si mendadak denga kinitekenna man Kristus. Sabap kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam janah turah perubaten i tengah-tengahndu, makin enda biak doni, makin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban. Ise kin Apolos, ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Si nuanca ras si nderamsa labo penting, tapi si pentingna e me Dibata, sabap Ia nge si peturahsa. Sabap kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana, kam pe bangunen Dibata kap. Seh i jenda, mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Sehat kam? Kurna sehat nari, enggo lebih nari, enggo menikmati berkat Tuhan. Ya, aku pe kukataken bujur man Tuhan i bas penenahkenndu, sabap enda ka nge aku pertama ku jenda. Kalau kuteh lokasi enda ja, kuakap nge ku sebelah kanan lewat Sumbahay, maka kusungkun ndai ka Bapak, sebelah kiri ne, maka arah kini arah Gua Kemang. Kusungkun ka ndai kalak e, ja ka Gua Kemang e, ja, kitik kepe dalan ndai, ja, melala kepe jelma kuas, bage kepas ndai, oke. Sikap dalan. Memang pernah aku begi ada jalur alternatif, nah, saja lah, ka pernah denga ku Bentaso, bas kang yang tentara ku Banjarbaru nina kuidah, ntah bage kin kondisina la kueteh. Saja, sikataken bujur man Tuhan i bas kesempaten enda, janah wari enda ibabai kita ku bas sada perenungen tema, "Kualoken kam bagi litna." Bage kira-kira enda. Berarti tema enda situhuna ngajari kita ku bas sada pemahamen, bage kin temanta e i bas kelebihen dan kekurangenna, aloken ia, janah ia pe ngasup ka ngaloken kita dengan kelebihan dan kekurangenta. Sebab en si pentingna kal guna njagai persadan. Ise to kai gelarna enda, Pak? Hermon. Ya, setadi kal, setadi denga kurati, soal telepon, lengkap syukur sektor, sektor kaya, sektor Hermon. Ya, jadi kekelengen Tuhan, adina siperdiateken kata Dibata si enggo radu ras si oge, enda ngerana kerna sada, kai gelarna, persinget si peseh Paulus nandangi perpulungen Tuhan i sada kuta si tergelar Korinti, kerna uga kalak enda seharusna ncidahken kedewasaan erkiniteken. Kedewasaan erkiniteken enda, adina siperdiateken i bas perikop enda, bukan dalam hal lain, tapi penegasen Paulus jenda teridah i bas kiningasupen guna ngaloken teman atau njagai persadan. Maka, adina sinin dekam Paulus enda melala kap tema-tema si pesehna, deba kiniteken e teridah i bas kita ngasup nehken persembahen. Kiniteken e teridah i bas kita ngasup makeken talenta. Wari enda kita ibabai ku bas sada perenungen tema, uga kita ngasup ncidahken kiniteken ntah pe kedewasaan kiniteken e dengan kemampuan kita menerima orang yang berbeda. E maka kepeken, adi nindu kerja catat sejarah itu sekitar tahun 50-an, 60-an ini ditulis. Coba bayangken dumin, 50-an, 60-an Masehi, gundari tahun 2025. Berarti 2000 tahun si lepas, pe tangtangna pantek kekristenan enda, enggo lit je persoalen la ngasup ngaloken teman sada persadan. E maka ula tendu mamang gundari pe pinakit terus e. Ya, karena memang begitu. Kenapa demikian? Erkiteken harus dipahami, i bas sada persekutuan e me la seri kerina bobotna. Ketidaksamaan bobot itu bisa dalam hal rupandu, e bage kira-kira, mis labo bejile kerina, e bage kira-kira. Si peduaken, labo ka seri kerina dalam persoalen bobot pemahamen intelektual. Lit ka si cepat kel ia nangkap deba, empat kali pe singetken kai nindu ndai, nina bage kira-kira, kam keliber ka ngadapi si bage. Sada kataken mistekna kerina ngasup ia berkreativitas erbahanca A, B, C, enggo gedang enggo sile. Sada empat kali pe kataken kai nindu ndai, entah salah kari aku nina ka bage kira-kira itu. Si peteluken mungkin perbedaan dalam hal ekonomi. Ya, aku la kueteh ya. Kam si pulung enda pe lo sedikit ekonomindu, enda pake seragam kam, bage nina. Tah kuan de bandu galarisa la kueteh. Asa banci kam, kam seragam e pe jadi persoalen kam. Asa deba langa ka galarina, deba ngutang. Deba telu ka pe tergalarina, bage kira-kira. Seragam si ban, mesile nge. Sangka labo seri buaten talit seragam pe kita. Aku kuidah usur baju Moria bage lang, ini kam seri kene. Baju Moria ada kam seragam Moria ndai. Sense deba, uga ka lekukna ras kai ke lo seri, perhatikenndu, empat lagi negeri tedis Moria, seragam lo seri bentukna. Warnana mungkin bisa sama. Ya, begitu kira-kira. Kenapa berbeda? Tukang jahitna beda. Tukang jahitna beda, beda ka penggalarenna, bage kira-kira, maka beda kita ndai. Jadi, itulah situasi kehidupan kita. Maka, adi siperdiateken i bas bahan enda, isingetken Paulus ndai kam langa dewasa, nai pe bage, janah gundari pe bage, e maka nakanndu pe si kubereken langa bo nakan kalak dewasa, tapi susu inemen anak-anak ketek nge ngenca kubere. Kai situhuna persoalenna si idah Paulus i bas perpulungen Korinti enda? Adi siperdiateken bahasa Paulus enda, katakenna bagenda, "Kam itu sebetulnya sudah mengenal Tuhan. Enggo alokenndu Berita Si Meriah, enggo bengket kam ku bas persekutuan," bage ia. Langa, labo kalak darat maksudna. Yang dia maksudkan adalah orang yang ada dalam persekutuan itu. Enggo ku bas ia. Gambar sederhanana bagenda lah. Enggo jadi anggota sektor Hermon. Bage, anggota ngantusisa. Lanai ia man Injil, bage lang. Enggo masuk jadi anggota sektor. Tapi persoalenna ikatakenna jenda, kenapa Paulus memakai kata kam bagi anak-anak denga, langa dewasa kinitekenndu, e maka susu denga kubereken nakanndu labo nakan kalak dewasa? Ternyata disampaikan di sini ada satu penyakitnya. Penyakitna kai? Percian. Begitu. Ulih, nggak begitu kal. Penyakitna percian. Makana Paulus deh, adi sician-cianen denga kam janah turah perubaten. Nah, itu masalahnya. Jadi mereka bukan orang yang perlu diinjili, entah RPI kam ku kuta-kuta si bages-bages atau yang belum mengenal Tuhan, tidak itu. Mereka sudah masuk ke dalam persekutuan. Enggo jadi anggota GBKP Jadi Meriah, bagen kira-kira. Enggo anggota PJJ sektor Hermon. Enggo kategorial Moria. Enggo masuk ku Saitun, entah enggo Mamre, entah Permata, kakai. Sudah masuk di dalam dia. Tapi dikatakan belum dewasa. Erkiteken lit denga persoalenna si e mekapken percian. Nah, maka sentabi kal ya. Labo aku ngataken sei, enggo pe mentar bokndu, adi percian denga nina Paulus, anak-anak. Begitu. Jadi, ini ya. Jadi, anak-anak labo ertina anak sekolah minggu dari sisi umur enggo dewasa, tapi kiniteken nina Paulus, anak-anak. E maka ise percian anak-anak e, maka banci kami ndu, oh, anak-anak si enggo Saitun, bage kira-kira, kan bage. Oh, anak-anak enggo Mamre, oke, anak-anak. Kenapa? Masih dikuasai oleh satu penyakit anak-anak. Memang kukur-ukuri, kenapa Paulus berkata demikian? Aku kunin dua kempundu, anak tengah jabu ningku sekali lah, bage kira-kira. Adi nin kam, kin situhuna penyakit anak-anak percian. Tukur barang abang, si kitik e, mela anu kitik e. Ai banci kari berjut si lalap e, apakah anu kam, kene dengan idah dua. Adi la tukur dua, e maka baru-baru enda, nek kai gelarna penerimaan rapor abangna kai pindo kai, bandu dingen, sa nari seberatnya boneka dinosaurus nina niki. Tukur kami me boneka dinosaurus ku Gramedia. Ai si kitik e pe tukur jangku nia gelah tengku. Emang kai jang abangna buat arus jangna. Kenapa? Ku kepeken penyakit anak-anak. Maka, ateku ngataken sebagai enda, kita si pulung enda, bagi si ndai ya, enggo Saitun, enggo erkempu, enggo erjabu, enggo Mamre, enggo Moria pe, adi lit denga bas ia biak percian, nina Paulus, labo nina Pendeta Pinem. Lo kena nembeh atendu aku. Kam jelas ikataken ayat 3. Ayat 3 ya, ayat 3, kukeken. Adi sijian-jianen kam, maka en perenungenta sendah. Itu penyakitnya. Ence kepeken idah Paulus, percian enda e sada persoalan si man pekenan, sebab itu sama seperti penyakit kanker. Penyakit kanker yang punya efek dua. Dua enda kap maka perlu enda perdateken nina. Efekna kai? Man si percian ndai pe mekuah kal ate si tuhuna ia, sebab kalak percian enda lau banci sehat kegeluhenna. E maka adi percian kam ulanai. Gelah sehat kam, enda ku jenda pe adi percian kam e lau kam sehat e gelah telu. Ah, mamre aku dulu kau ya, kursi aku terus gitu. Adi bage model nana kam, enggo susah. Oh, si kami parkir jenda, yo roh, roh. Sedap nari kakna, sitik ence erdalan ne, aku dong, aku sana. Ence bagiken, oh, gua kami enda, nakan dua kami, tangan tah gua kami. Enggo tanggerndu? Enggo tasak? Oh, Sulaiman ita. Oh, ya. Adi kukatakensa, percian e lit inusur lalap masalah bana. Kai pe persoalan, sebab adina kalak percian enda kan murah kal sakit hatina. Murah kal benceng, murah kal kuan ingat murah panasen ras si deban-si deban. Adi aku ngisah kuak maka kupanasen e gelah tehndu. Udah ngisah kin kuak bage labo banci kucian lang. Dan ngisah kuak cuma juga aku kapal bage. Jadi itu. Maka nina Paulus, enda man pekenan, mislah amanken. Sebab kam, apalagi bas sektor enda adi percian kam, lo kam banci sejahtera. Umpamanalah sada sektor enda kam, piga KK kam sada sektor Hermon enda? 20? 27, standar-standar kape. Cian te misalnya anggota sektor enda, enggo latih kal. Umpamana bagi enda ndai, bagi KK ndai lah. Orang lebe kaya rende-rende mekin pandu-pandu ka. Nanti si anu ah lalap dulu ka. Cekap lapang. Saya latih nge, kalak percian biasa oke. Kalak e si mekin bukuk ate, tapi ia suruh lapang. Maka arah pudi banci ia cengamen lalap, mandangi lalap. Lau peradatna kai pe maknana, maka latih. Nah, si sektor enda ka umpamana, bagi dak buka berita, enggo ka lulus anak pertua si anu ku UGM ne. Ngisah kakak di rumah. Kalak percian. Harusna meriah ukurndu. Anak pertua enggo dak UGM, sikataken bujur man Tuhan. Percian enda latih terbang sebagai. Tapi adi begisa, bapa si anu enggo terbalik motorna, enggo masuk rumah sakit, aman kan putus. Ini bagaikan sang model rekam lama si gedang umur, lah si gedang umur. Sada kam 27 sektor kam, sedah ka kena rega sinuan-sinuanna, enda ka tambat anak sekolahna, ah ka enggo ka jumpa pasu-pasu anakna enggo erjabu. Adi kerina kari idah duit jadi sada pinakit bandu, petir kam kuja. Jadi aku ngataken syukur kenyang. Memang ning kalak e sidak nge surga, tapi lenga bau lit si mulih janari si kata Jesus ngenca bage kira-kira. Saja bereken Tuhan dengan kesempatan jenda, geluh kelah kegeluhenta jenda, nina, mari nina gua tinggi belo tertahan-tahan, bage. Minum dengan kami ndai, ue, minum pe banci ilau, labo kalak sakit macam maka ngadap man Tuhan. Itu urusan belakang lagi. Jadi aku ngataken sa, man pekenan, ya, makanya Paulus, pinakit si ndai man pekenan. Si kedua kan kepeken percian enda pe erbahan ceda persadan. Engkai maka ceda persadan? Sebab kalak si percian enda pasti ikataken nande jenda mpeturah perubaten. Engkai maka mpeturah perubaten? Sebab matana pasti ndarami sesuatu yang kurang. E maka asal je ia bas persekutuan e susah. Erkai maka harus ku Maribro. Dalanna pe mesera, ini, si peturah kecedan bas persadan e. Ndai maka katakenna ka bagenda. Erkai maka harus ku Maribro. Aku enggo telu kali ku jah, nia. En kalak-kalak si bagenda, cek. Adi ku Bali tadi dalan-dalan. Erkai maka harus ku Bali. Ndauh nari, bage kira-kira. Kai ka ban engkau tadi, babi ni, babi ka lalap, akang ke enggo bosan. Bagenda, jadi kalak si percian enda di bas persekutuan pasti merusak. Engkai maka bage? Aku pernah kubana denga-denga bagenda gelah tehndu. Kalak percian enda bali bagi matana mata lanang. Tehndu mata lanang. Pernah nggit nukur lanang ni? Lanang enda ku ja pe kabang ngeng, ngeng, ngeng. Tehndu kai si mandaramenna, si mbau-mbau lalap. Apa si macam-macam pe si perngana pe si mbau-mbau. Enda daramenna nindu mi. Asal kulit si perga-pergan, nterem anak enda je. Nterem je, adi na bersih kan je lo merak je. E maka tek ngatakensa. Adi bage kap temanta melatih nari, biring 4 juta, biring isa nina. Mentar ban, murah belbek nina, juar tengah lagi ban. Orang kaya gimana? Masalah bengkau tu pasti susah. Enggo babi mesti sepakati niki, lomok-lomok ni, lomok-lomok lalap ni. Panggang ban ni, la terpan ni, susah. Adi bage-bage model mereka mesti persada cei deh. Makanya Paulus, percian enda bas persekutuan perlu diamankan. Maka, ateku ngatakensa, ndai mutehndu mata lanang enda, gantilah e ku Matari Nggeneng. Terus persadaan bage ban. Uga ke Matari Nggeneng e. Adi arah Nggeneng kam ku jah e, kabang-kabang, terbang ku jah, terbang ku je, kai si mendaramna, si ntebu-ntebu. Dah sampah-sampah, idah dua arah Nggeneng. La lit. Di mana dia? Dia mencari bunga-bunga yang memiliki nektar di dalamnya sebagai bahan dasar untuk membuat madu. Ya, maka si perlu syukurkan. Adi pandangen kak lalap susah, adi pati darah kape labukna ni dua, mau payah tu. Ugal ke ugal. Ah, aku petlik itu gubuk, gubuk kaki yang dia. Payah. Ini harus pandangen. Kalau sistem negara lah mantap ni dua, coba tuan. Ingan negara pas-pasan kan. Tapi ini bisa. Memang kamu boleh cari nari. Coba tanya hatimu, hal positif yang kedapatkan atau negatif? Ada negatif berarti kan percian ini. Maka perlu pekena ya. Jadi si dua ndai kataken Paulus merusak diri dan merusak persekutuan ya, maka si enda perlu diperdiateken. Ya, maka kekelengen Tuhan, adina si perdiateken perpulungen Korinti enda, akar percian nai kai kin situhuna, menurut versi Paulus i jenda pengidolaan terhadap satu-satu orang. Makanya kataken i jenda kam lit ia si pro Apolos, lit si pro Paulus, lit si pro Petrus, lit si pro Kristus, ras si deban, si deban. Maka ternyata itu tidak baik. Bas persekutuan bagenda, labo banci enda pas kal akapndu, si dah la akapndu pas. Pendeta si enda soro kal kam, pendeta si dah la kam soro, la si bage. Makana ku Paulus i jenda, gelah ngasup kita ngaloken situasi e, ngaloken teman e bagi litna, kita harus belajar tentang beberapa hal. Si pertama, lebe pemimpin, pemimpin perpulungen. Pemimpin perpulungen harus memahami bahwa keberadaannya di situ hanya sebagai alat. Karena ada yang demikian. Kami enda medesken alat yang ngenca. Labo penting ise si nuan, ise si niramsa, tapi si pentingna kal je e mekapken ise si peturahsa e me Dibata. Itu yang harus dipahami sebagai pemimpin jemaat. Jadi, ate ku ngataken sebagenda, gelah megegeh persadan e perpulungen e ngasup ngaloken temanna, sebagai seorang pemimpin, apakah kam e pengurus PJJ, pertua diaken atau pandita, ula ban kelompok-kelompok pro. Enda mendukung kal usur, e maka ku je kami ceda nari persadan e. E me istilahna kalak Karo mata-matan. Asal pemimpin mata-matan, perpulungen mata-matan, la banci sikap persadan e. E maka banna ka kelompokna, enda kelompok pertua A, enda kelompok ketua A, itu akan bikin rusak persekutuan itu. Harus pahami, kam sebagai pemimpin, kam sebatas alat. Alat guna kai? Membangun tubuh Kristus. Kan, sebab kam bangunan Dibata kam. Me kataken aja, oke, kam jumana, kami enda kerinana sekedar aron. Maka pahamilah, hai. Sebagai pemimpin perpulungen, ula ka sempat pemimpin erbahansa ceda persekutuan. Ibahanna gap-gap, sebab enda, adi si enda asal pindo, kai partisipasina la mesera. Pindo umpama 100.000, berena 300, meriah bagi anggota, bage. Lit ka sada, pindo partisipasina, sekai ningen 200, banci 50, ne bage kira-kira. Maka, seka, enda si dukung, enda si lang. Seperti itu tak bisa. Enda perlu siperdiateken sebagai kita si ngempet perpulungen. Kita selaku benang penjarum i je, ula ka si pepisah-pisahken ntah si pecah-pecah anggota perpulungen e, si mendukung kita, si la mendukung kita, harus pahami itu. Selaku perpulungen, kai harus silakoken i jenda? Selaku perpulungen, kita harus memahami bahwa kita enda mekapken bangunan Dibata, kita enda me juma Dibata. Juma Dibata dalam artian kai? Sebagai tubuh Kristus itu, kita punya posisi dan keberadaan yang beragam-ragam. E maka, kai si perlu i jenda, si perlu siperdiateken selaku kita bangunan Tuhan sebagai juma Dibata, sebagai anggota jemaat yang berbeda-beda? Perpulungen la ka banci mata-matan. Si pertama, Perpulungen la simata-mata. Ada yang dia sukai, ada yang tidak dia sukai. Si perlu siperdiateken, yang dia sampaikan apa. Misalnya ada pentingnya, memang pasti nge lit si sor kam lit si lang, tapi adina e ibelinken, mahan bana kari adi si la sor ndai kam, kai pe pesehna lanai begiken. Padahal yang dia sampaikan itu adalah kebenaran firman Tuhan. Jadi kok bage model enggo susah. E maka, la banci mata-matan ka selaku perpulungen. Si peduaken, selaku anggota perpulungen pe, kita harus bertanggung jawab dengan fungsi atau keberadaan atau talenta yang Tuhan berikan. Sebagai bangunan Allah, sebagai orang yang dipilih Tuhan sebagai kai gelarna untuk membentuk ula Kristus e, tentu kita me beragam-ragam. Maka gelah teraloken kita temanta bagi ia, kita harus fokus kepada kita, fokus kepada talenta kita, fokus kepada kelebihan kita, bukan kepada kekurangan orang lain. Nah, maka aku ngataken saya bas kesempatan enda, bertanggung jawablah dengan dirimu sendiri. Tidak usah terlalu banyak mengkritisi orang lain. Nah, maka bas persekutuan enda dekam, matakendu kai talentandu, kai pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man bandu, ayolah kembangken. Ya, bertanggung jawab dengan apa yang sudah Allah berikan itu, karena memang dengan begitulah kita bisa saling menopang. Ya, adi kerina kan kari kita ncampuri dahin pertuabiaken enggo susah. Ntah kerina kita ncampuri dahin pengurus PCC, payah. Kai porsindu, e saja bana. Adi kam umpamana sebagai pendengar, pendengar yang baiklah. Adi kam sebagai panitia, panitia yang baiklah. Adi kam selaku ketua PJJ, ketua PJJ yang baiklah. Adi kam serayan, jadi serayan yang baiklah. Itu yang harus kita kerjakan, gelahna banci sikap persadan e masing-masing kita bisa mengeluarkan potensi yang terbaik. Ndelang, bendahara kan kari ngurusi pendahin ketua. Ence reh ka pe ketua, urusina ka dahin si la man urusenna. E maka, enggo ka rubat ce. E jadina adina la kita fokus kepada apa yang seharusnya kita kerjakan sebagai bagian diri kita. E maka gargari bandu kai kin kelebihenndu. E maka lit kerina bereken Tuhan. Aku la kulit kelebihenku e pandita, darami gerit nge. Saja mungkin lenga tehndu. Jadi aku ka sungkunndu, melo aku teh kai kira kelebihenndu bage. Adina sinik kin kelebihenndu, sinik lah. Sit kam je bage kira-kira. Sada kam lit ka nge kehadiran te pe enggo memberi makna. Seandainya sibayangkenlah umpamana ceda ya. Setiap nari ka pandita ngeranai, si ngeranai te dage sekali kerina. Adi kerina te sekali ngeranai khotbah e dage masa pagi telu dungai. Saja lain-lain kin porsi. Nah, lit kam ban kam sinik je maka metunggung, umpamana ngapuli ndai kam la pe kam ngerana, tapi kam si lampasna reh. Enggo ka jadi pengapul man temanndu e, bage kira-kira. Maka pahamilah itu semua. Si peteluken dalam kaitan enda, kita harus pahami bahwa sebagai bangunan Kristus juma Dibata e, harus sipahami sekecil apapun kita, kita punya peran di situ. E maka banci nge saling mengaloken. Artina ateku ngataken sada kam bagi kendaraan motor e lah umpamana. Baut si kitik ah pe berfungsi sangat penting itu sehingga mobil ini bisa bekerja. La kam tek umpamana mejile motor e, lit bautna kitik bas agui de kami sekali lanai beres perdalanna. Oleh karena itu, di dalam persekutuan itu harus kita pahami, sekecil apapun kita, bagaimanapun pondasi, situasi kehidupan kita, kita itu merupakan bagian yang penting dari persekutuan. Aku suruh kuban gambarna bagenda. Lit nde senndu 100.000, 1.000 lagi na kurang, e langa banci kataken 100.000. Mungkin. 100.000 ningen e adi genep ia, tapi adi kurang 1.000, labo 100.000 gelarna. E maka, i bas persekutuan enda pe pahami e, sekecil apapun Anda itu, bahwa Anda punya peran di dalam persekutuan. Ula kita kataken la pe aku je dunge. Ntah aku lo kilik ergana bas sektor kami ah. Adi bage model, ada kam la kita banci saling menopang, saling mendukung e, ersikapna persekutuan e. Maka, tanamkanlah i bas dirinta, adina la aku je tentu la sikap persekutuan kami enda. Adi la aku je pasti lit kurangna. Bage kin, sebab bagi berkat ndai umpamana dekam tah kuja-kuja kita, harus 10 kalak maka berkatna, siwah kalak si pulung sada la lit, la sahun berkat e. Kenapa? Karena begitu memang aturan kehidupanna. Maka harus dipahami bahwa keberadaan kita di dalam sebuah persekutuan itu sangat penting. Maka, uga pe kondisindu, uga pe keberadaanndu, yakinken bas dirindu bahwa kam penting bas persekutuan. Nah, iya, maka Si terakhir ateku ngatakenca, dalam kaitan bahan enda, setelah kita menyadari bahwa kita itu penting, i bas persekutuan e reh kam. E bage ia kap maka ndai bas perdua sapatta jadi singetken ndai totoken si la reh, sebage kin reh kam. Sada kam megogo ate temanta e, ia lalap reh ku rumahta, kita la pernah ku rumahna. Aku suruh kukhotbahken bagenda kam, tuan rumah e nggeraken me akapna senai e keri erkiteken panjai daripada keri baba mulih. Sungkun ukur tuan rumah, umpamana ndai, umpamana kai gelarna, enggo pesanna mi pangsit tah mi gomak. E riahen me akapna kari keri mi pangsit ras mi gomak e i bas kam pulung e daripada keri kari baba mulih e, teman-teman, erkiteken la nterem si pulung. E bagi sering-sering penggejapen e, maka bahanlah i bas penggejapenndu, adi la aku kari je temanku ndai lesek atena. Adi la aku kari reh temanku ndai la meriah ukurna. Adi bage kam, masing-masing kap kita mencoba untuk bisa hadir di situ. Enda lang, pemahaman tau suban kita, la pe ku je dung. Dung. Sekali kam mulih nge kita e. La pe kam reh ku jenda mulih nge kita si la utet jenda la pe saja kam nggeraken nge bicara je kam daripada lang. Enda harus sipahami. Maka ateku ngatakenca, arah kata Dibata si ialoken kita wari enda, uga gelahna kita tetap megegeh i bas kiniersadanta selaku kula Kristus sebagai juma Dibata, perenungen si terakhir ngatakenca, mari tetap kita saling menopang. Mari kita sisampat-sampaten, sebab seh pe ndai ku jenda banci erkiteken sisampat-sampaten kita. Adi sekalak ngenca ndai ngurus enda kam sound system e, ngurus keyboard, ia ka khotbah, ia ka sekali ngutip kulette, ia ka gulung amak, nce mulih ka sekali. Pagi subuh mana yang kita? Engkai mate sisada. E maka kai si harus dilakukan kita? Sisampat-sampaten. Biarkanlah orang dengan kelebihan dan kekurangannya itu hadir di situ. Kita dengan kelebihan dan kekurangan sampai hadir di situ. Hanya dengan begitu kita bisa saling memperkaya diri. Dengan adanya sistem memperkaya diri itu, kita menjadi orang yang lebih kuat. Ya. Tujuanta dalam sada ngenca. Uga gelah banci PJJ Hermon enda ergegehna i bas nandai Tuhan. Maka, alokenlah teman yang berbeda itu seperti bagaimana dia adanya, dengan melihat kelebihan yang ada pada dirinya, bukan dengan melihat kekurangan yang ada pada dirinya. Pakaiken kai si lit i bas kam e guna membangun persatuan e, ula tarik diri. Sebab ketika kita menghindar dari persekutuan itu, bukan akan menjadi lebih baik, tapi persekutuan itu akan menjadi lebih buruk. Ya, maka, enda me kata Dibata si banci peseh kami, guna mpegegehi kita kerinana, ngaloken temanta, ngaloken kerinana i bas kerina kelebihen ras kekurangenna, seh maka banci terpuji, termulia gelar Tuhan arah kinersadanta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo aloken kami kesempaten pagi-pagi enda. PersingetNdu kami Tuhan, gelahna banci kami tetap megegeh i bas kiniteken kami. Meriah ukur kami Bapa, erkiteken Kam enggo erdahin i bas kegeluhen kami, janah ngajari kami gelahna ijagai kami persadan enda alu nggitna kami sisampat-sampaten. Kami enda juma Dibata, kami enda bangunen Kristus si saling membutuhkan satu dengan yang lain. Maka pegegehi kami Bapa gelah ngasup kami ngidah kelebihen teman kami, seh maka sitatang-tatangen kami, sisampat-sampaten kami guna membangun kula Kristus si lit bas persadan enda, seh maka terpuji termulia Kam arah kerina kai si ilakoken kami. Bujur Bapa, ialoken kami kataNdu janah pegegehi kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami. Bas Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, asa banci tedis kita. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken pengakun kiniteken kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tuhu-tuhu si nguda-nguda nari, si soh liamen gelar si Maria. Sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ersilang, mate, jenari kuburken. Kerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek Kesah Si Badia, Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigen kula, kegeluhen si erkelala. Amin. Banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, seh paksana siendesken persembahan pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Roma 12 ayat 1. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Tupung kita mpepulung persembahenta, kekelengen Tuhan, mari sesehken pujinta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 385. Seh kita ku pertoton persembahan ras pertoton syafaat, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu denga kegeluhen, kesehatan ras pendahin kami, maka arah tengah-tengah kebaktin kami wari enda Tuhan, ngasup denga kami mulihken sada bagin pemereNdu jadi persembahan pengataken bujur kami. Pasu-pasu persembahan si enggo ipepulung kami enda gelah banci pakeken guna kemulian gelar Tuhan, i bas kerina dahin-dahin pelayanen si aturken gerejaNdu. Janah si tading bas kami pe, Bapa si masu-masu, gelah banci kai pakeken kami guna ncukupi keperlun kegeluhen kami, khususna permuliaken Kam. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu, janah kesempaten enda pe totoken kami kerina anak-anak Tuhan si enggo ipakeNdu guna kiniraturen perdalanen kebaktin kami. Kam dage tetap si masu-masu kerina kami si enggo ertugas wari enda, Tuhan si nambahi keriahen ukur, kemalemen ate, bage pe kengasupen ngelai Kam, gelah i bas paksa-paksa si deban si aturken Tuhan, banci kami ngelai Tuhan alu luar biasa i bas kerina talenta kengasupen si iberekenNdu man kami. Ertoto pe kami secara khusus nandangi serayan Tuhan si enggo ipilihNdu guna ngkepkep kiniteken perpulungenNdu i bas sektor enda. Totoken kami pertua diaken emeritus, bage pe kerina pengurus-pengurus PJJ. Tuhan dage tetap si mperlengkapi, Tuhan si masu-masu kegeluhenna, gelah banci Bapa sikap ia kerina i bas ngelakoken dahin pelayanen si enggo iendesken Tuhan. Tuhan si mereken kepentaren, Tuhan si mereken pemeteh, bage pe kengasupen guna ngkepkep perpulungenNdu seh maka arah kerina dahin pelayanen bage pe arah kegeluhen serayanNdu enda kerinana, gelar Tuhan tetap ipermuliaken. Pengasup ia Tuhan gelah banci jadi teladan kiniteken nandangi perpulungenNdu kerinana khusus dalam sektor enda, la terpuji termulia Kam i bas kai si lakoken kekelengen kami enda. Pasu-pasu pe kesehaten, pasu-pasu pendahin, senina, anak, jabu kerinana, La banci Bapa jadi keriahen ukur, jadi kebelahen ate nandangi kekelengen kami enda, i bas ia enggo ngaloken dahin pelayanen si iendesken Tuhan man bana. Sempaten enda pe Bapa itotoken kami kerinana perpulungenndu, gelah banci tetap Bapa si masu-masu kesehaten, Tuhan si masu-masu perdahin, Tuhan si masu-masu kerina usaha-usaha si lakoken, gelah Bapa banci meriah ukurna, malem atena i bas dalani kegeluhen si ibereken Tuhan tep-tep wari. Tangkas idahndu Bapa kerna keberadaan kerina perpulungenndu khususna i bas sektor enda, kai si jadi keriahen ukur bage pe perbeben si adapina, kerina enda endesken kami tetap ku bas tan Tuhan alu sada kiniteken, Bapa si pengasup ia guna menghadapisa. Endesken kami kerina perpulungenndu ku bas tanNdu gelah Bapa tetap si erdahin i bas kegeluhenna sada persada. Sempaten enda pe ipakeken kami guna notoken piga-piga kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit bage me i bas proses pemulihen penakitna nari. Kekelengen kami Bapa Juditia Sitepu, bage pe kekelengen kami Bapa Pipit, Nande Dedek, ras kekelengen kami Pendeta Emeritus Ebe Ginting. Bage pe itotoken kami kerna kekelengen kami Bapa Regina Surbakti, si bas proses pemulihen kesehatenna. Kerina orang tua ras kekelengen kami enda endesken kami ku bas tan Tuhan, sada pengarapen kami gelah pasu-pasuNdu tambah pangan si pantas inem. Pasu-pasu Tuhan kerina perawaten-perawaten si ialoken, gelah arah bekas keleng ateNdu la ras madani bas penakitna nari, banci ka tetap ia ngelakoken pendahin kegeluhenna bagi biasa. Kerna keluarga si tetap ngadep-ngadep ngarak-ngarak serta Tuhan si mereken pengegeh, Tuhan si mereken kesabaren, gelah banci tetap ia mengandalken Kam, idah situasi enda pe i bas keleng ate Tuhan, semaka la monce kiniteken tapi tetap ia ngasup ngendesken kegeluhenna ku bas tan kekelengen Tuhan saja. Kekelengen kami enda kerina endesken kami ku bas tanNdu gelah Bapa tetap si masu-masu kegeluhenna. Kekelengen kami Romario Surbakti si berencana mulih ku Kota Nohan guna erdahin, enda pe Bapa si masu-masu i bas perdalanen, bage pe nca seh kari ku bas ingan si tuju, Kam tetap si njaga si kawali gelah banci ertutus ate i bas pendahinna, bahan pe maka arah pendahin si igelutina Tuhan jadi kesempaten ersaksi i bas mehuli ia dahin, jujur ia bas dahin, bage pe makeken kesempaten enda guna mpermuliaken Kam. Maka i bas kerina perdalanen kegeluhen kekelengen kami enda subuk perdalanenna, bage pe i bas kegiatan pendahinna, iendesken kami ku bas tan Tuhan gelah Bapa tetap si masu-masu ia. Totoken kami pe Tuhan, kerna kekelengen kami bas sektor enda si lenga jumpa tuah. Enda pe Kam tetap si masu-masu pemindon, arapen bage pe sura-sura kekelengen kami enda. Pe kami Bapa i bas paksana Kam si mencukupken kai si jadi kerinduan hati anak-anakNdu enda, seh maka pengarapen kerna tuah enda Tuhan tuhu-tuhu nambahi keriahen ukur ras kemalemen ate man bana. Maka endesken kami kerina ku bas tan Tuhan, Tuhan tetap beracara i bas kerina usaha-usaha si lakoken bage pe tenaga-tenaga medis mungkin si imanfaatken kerinana enda pasu-pasuNdu, gelah banci seh bagi si niarapken kekelengen kami enda guna ngaloken tuah pasu-pasu seh i bas Tuhan nari. Bage pe Bapa kerna kekelengen kami si lenga ndatken teman beluh, enda pe iendesken kami tetap ku bas tan Tuhan. Tek kami Bapa maka enggo isikapkenNdu kerna jodoh teman geluh si sepadan nandangi kerina kekelengen kami enda. Maka Kam si pertemukenca i bas waktu si tepat i adep-adepen Tuhan, seh maka jadi keriahen ukur kemalemen ate man bana i bas dalani kegeluhen. Tek kami Bapa, maka enda pe kari pengasup kekelengen kami enda guna tetap ngidah kuasa ras kemulianNdu, seh maka terpuji termulia Kam i bas kerina arapen ras sura-sura kekelengen kami enda. Totoken kami pe kerna kekelengen kami bas sektor enda kerinana gelah tetap reh semangatna, ngasup ngaloken teman sada ras si debanna, saling menopang, saling mendukung sisampat-sampaten, seh maka reh gegehna pelayanen si ilakoken tengah-tengah sektor enda nari. Nandangi kekelengen kami si lenga banci hadir ku bas persekutuan kami enda pe, Tuhan tetap si nutup pusuh perukuren, gelah banci Bapa i bas waktu-waktu si reh enda ersada sora kami guna mpermuliaken Kam i bas kerina kegiatan-kegiatan si aturken perpulungenndu. Bujur Tuhan, janah kentisik nari iusungi kami me kebaktin enda, terusi kami mungkin kari ku bas acara-acara si deban, si ate kami lakoken kami. Tetap pasu-pasu Tuhan kami gelah tuhu-tuhu jadi keriahen kemalemen ate si lakoken kami si gedang wari enda. Janah kenca dung kari kerina rangkaian acara kami, sanga mulih pe kami kari bas ingan enda nari. Tuhan si nemani si masu-masu kami gelah bagi juah-juahen kami taruhkenndu ku ingan enda. Mulih pe kami kari seh ku bas ingan kami sekalak-sekalak, sehat-sehat dingen juah-juahen kami erkiteken Tuhan si masu-masu kami. Ingan enda pe tetap pasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken guna ncidahken kuasa ras kemulian Tuhan. Maka pengelolana pe kerina pasu-pasu Tuhan, terpuji termulia Kam arah ingan enda nari. Bujur Bapa, enda pertoton pengarapen kami, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, seh kita ku bas pengujung kebaktinta. Kundul saja kita pe labo dalih, sesuai ras kondisita. Seh kita ku bas tekad pengudusen penutup ibadahta, mari siperdiateken responsorianta. Keleng ate Dibata nandangi kerina manusia la erdobahen, kerina kita seri i lebe-lebe Dibata. Nggit nge kam jadi saksi Dibata guna nehken kekelengen nandangi temanndu manusia, alu ngaloken kekurangen ras kelebihen temanndu manusia si berbeda ras kam? Amin. Mari situtup kebaktinta rende kita, Jadikan Kami Satu. Saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Kami rendahkan diri di hadapan-Mu, membawa hancur hati saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Jadikan kami satu seperti kerinduan-Mu, agar dunia tahu bukti nyata dari kasih-Mu. Sebelum kami mati, memberitakan kasih-Mu. Mulai dari kami lebih dulu. Jadikan kami satu. Mari sijungi kebaktinta ras kita ertoto bagi pertoton si iajari Tuhan Yesus ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, erlah min kinirajanNdu, selalu perate i bas doni enda bagi i Surga. Bere man kami cukup kami, kami bagi. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, janah tetapkenlah ukurndu gelah kam ngasup ngaloken temanndu si pelain-lain ras kam. Sepengasup kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang nge Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa idehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ya, jadi, kebaktinta enggo dung. Ya, pertama lebe kami i bas gelar PJJ Hermon ngataken bujur man bandu pendeta kami i bas pelayanenndu bas pagi wari enda. Tuhan tetap si make kam ras si masu-masu kam, rikut ras Nora ras anak-anak kerinana. E maka gundari endesken kami man diakenta guna nerusken acarata.